El Gran Premio de la Comunidad Valenciana corre peligro, pero ahora mismo es lo de menos. Las fuertes lluvias han provocado inundaciones y muchos problemas, ya no solo en el circuito, sino toda la comunidad. Aunque la pista está bien, los accesos están destrozados y de momento el comunicado del circuito Ricardo Tormo dice que trabajarán para poder realizar el Gran Premio, pero que no van a realizar ninguna actividad antes de esto. Evidentemente es el evento más importante del año para ellos. Pero en el caso de que se cancele o se posponga el Gran Premio de la Comunidad Valenciana, simplemente os pido que seáis conscientes y penséis un poco en los demás. Muchos ánimos a todos los que han sufrido daño y muchas gracias a todos los que hacen que el Gran Premio cada año sea posible.